Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Tiqkhof lafkhoer 52 dzaw jav gar, arsaq saq-eu jawr-anr bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqkhof lafkhoer 12 lav jav-eu lafkhoer, arsaq saq-eu lav, December bala 29 nan-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Bala heusiq lafkhoer ghawqmya gar Christmas janrdeq laf jir-euq mae lawr. Ngar khawfni tiqnan-iq maqnaf ni aerghaqni can-euq ma lawr. Kurgaq keuv naeqlaf yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer heugar nae dawq ngae-anr jeq pyeuf ma. Ghawqmya gar Christmas janr yaf-euq khawf, tiqcanr nav Yeqsur Kali-anr siqnya-eu khawf, tiqcanr nav Ermaqnoeqlav-anr siqnya-euq khawf, gardanr maqcoeq gar janr yaf-euq jir ghawqmya jav taef-a lawr. Gardanr coeq-eu lafkhoer guiqlanq bawbaw-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar dovlar-aer janr yaf-euq jir ghawqmya gar jav taef-a lawr. Iqnan heugar aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr hawngae, saqlaq ghawq yawqghaq navluf Jarlif heudeuv maeq-eu mae lawr. Yawzaq 23 khawf, saqlaq ghawqmya ghaq maeq-eu mae lawr. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr hawngae, Yeqsur laer aer-eu dawqtsuif-aq, kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu mae laer boftaq-euq mae lawr. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae Yeqsur laer aer myanrnaeq mae laer aertaq-euq. Nar yawzaq 23-anr garpar haw ngaejawr-aq, Ermaqnoeqlav laer par anr-eu mae lawr. Ermaqnoeqlav laer aer-eu ghaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aermawf-eu mae laer boftaq-euq mae lawr. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr siqnya ngae, Yeqsur laer aer-eu dawqtsuif-aq, kakhof-eu ghaq mae laer aer-eu dawqtsuif siqnya ngae, kakhof-eu jeq-anr maqza nya lawr. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali aqyawf-anr bae jan-awr nae hageuf-eu lafkhoer, Yeqsur Kali aqyawf-euq daef-eu jeq aqdui lafkhoer maqanr le-eu keuvni, kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr maqza nya. Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqpyeuf lar. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq maqpyeuf lar. Mq khoertav maqya jawrle-a. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq kakhof jeq-anr za-eu mae lawr. Aqmeq. Yawmuiq mrnya-eu baqdanae maqngeur-a. Pyur ghawqmya daqnya-eu mirnae maqngeur-a. Ghaqkhav-eu baqdanae, jawrshar dov-eu mirnae, tsawrganr anr-eu baqdanae, khanqsaer jav-eu mirnae, pyurshuir jav-eu baqdanae maqngeur-a. Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae lawr. Yeqsur Kali jan hageuf-eu baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-eu mae lawr. Aqmeq. Heugar yawzaq 23-anr aqduimaf par haw ngaejawr-aq, Ermaqnoeqlav laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqdui naeq-aer Miqyaer jawrle-euq gar aermawf-euq mae. Ermaqnoeqlav laer aer-eu tsawrmyanr-euq dawqtsuif siqnya-awr nae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu maqngeur-a lawr. Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq naeq-aer Miqyaer jawr-eu mae lawr. Aqmeq. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Teumirnae aqduimaf garkawv heukawv-anr sharnoeq nae tserpav bipav naeq-eu daef daef kar-eu laer hawlof cawq ma lawr. Teumirnae garkawv heu Maqtaeq yawhuiq 1-a, yawhuiq 1 yawzaq 21-anr kakhof ghaq pyeuf-eu mirnae Yeqsur laer myanr mae laer aertaq-euq. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 23-anr Ermaqnoeqlav, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aermawf-eu mae laer boftaq. Dawq tsawrmyanr-eu deuq siqnya-awr nae kakhof jeq-anr za-awr nae, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-eu lof-aer, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-eu lof-aer, maqbyav-ir daef-eu jeq za-eu maqngeur-eu lof-aer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu maqngeur-a lawr. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr, Yeqsur Kali-anr aqdui-euq nuima lafkhoer jawrzar bif-awr nae taef-aer, aqdui naeq-aer jawrle-eu Miqyaer pyeuf-eu mae lawr. Aqmeq. Aqdui-euq nuima-anr jawrzar maqbif ngae aqyawf maqjawrle nya. Aqdui maqjan-anr maqhageuf nar Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya lawr. Christmas arnav janr taq taq, hawshuif jaq armyav myav janr taq taq, ghofdaef lar baw-aer armyav janr taq taq lawr. Aerkhawf, aqdui-anr kakhof-eu gharduq daefle-euq Yeqsur Kali teughaq-anr jan-awr nae hageuf ngaejawr-aq, aqduimaf kakhof-eu jeq-anr za-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqduimaf yawtsaq-eu dawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer-euq nymrkhanqzaq pyeuflar-eu mae. Mq khoertav jawrle-eu mae. Irmaqnoeqlav laer aer-eu dawqtsuif khoer aqdui-euq ghawrmawr bae byanlar-eu mae. Arlawq, Maqtaeq yawhuiq 28 yawzaq 20-anr gui ngae, mirtsaqli ngae keuv ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Irmaqnoeqlav Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle gar aer-eu mae. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer nuima lavsav-awr nae yawdaef daefkar-eu yagaq ghae-euq Jarlif dawqkawq heu baqdanae yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq zaluf-ur laer ghawqmya taef-aer ngaeq-anr ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.